bin heut im erstarrten garten gewesen wo ich in deinem auge einst lieder gelesen wo die biene den tropfen seligkeit zog und wie ein stückchen himmel der schmetterling flog wo der mond aufstieg wie der liebe lob wie ein herz das sich von der erde hob und wo jetzt die wurzeln der blumen verwesen habe ich in toten blättern noch lieder gelesen